Pryder am Alec yn fwy nag amdani ei hun a deimlau Elen wrth ymbalfalu ar hyd y llwybr cul yn ôl tuag ceg yr ogof. Na ddwedodd hynny wrthi, roedd hi bron yn siŵr mai aros yn ôl mwyn cael ei ddal am naethau'r crwt, gan farnu mai dyna fiasa'r ffordd rwyddaf iddo ei gael ei hun y tu fewn i'r furiau'r plas. Pirion, meddyliodd Elen, ond fod Alec mor fyrbwyll a'r ddau arall mor barod i danio. Ta beth, a ai ymlaen ym mhen draw'r ogof, roedd yn amlwg nad oedden nhw ddim am i neb ddod i wybod amdano. A barni oddi wrth ei ffyrnigrwydd pan glywodd y res o'r gydion yn dod o gefn yr ogof, aeth ei chalon i'w sodlau. Safodd ar dan i fynd yn ei hôl rhag ofn fod un o'r bwledi wedi dal y bachgen, ond meddyliodd wedyn mai gwaith ffôl fyddai hynny, rhoi gwybod i Mr. Tryfan oedd y cam pwysicaf bellach. Ond wedi cyrraedd yn ôl at y cwch pan oedd hi ar roi naid iddo, gwelodd y raff a ffetrusodd. Pe cymerai hi'r cwch, fe'i gweld yn croesi gan unrhyw rai a allai fod yn y plas. Cofiodd yr wyneb y cafodd gip arno yn y ffenest uchaf. Os oedd pwy bynnag oedd ar ôl yn rhywbeth tebyg i'r ddau yn yr ogof, fe fydd yn siŵr ohoni cyn iddi fedru cyrraedd y car a mynd i gyfarfod Mr. Tryfan. Edrychodd i fyny'r graig. Aeth arswyd trwyddi wrth feddwl am ddringo raff heb resenoldeb Alec i'w chefnogi. Yna, dychmygodd y lleill yn cyrraedd ceg yr ogof a'r cwch wedi mynd. Aeth cryndod trwyddi wrth feddwl sut y dialen nhw i llyd ar ei carcharor ac heb oed i'r agor tynnodd ben y raff yn rhydd aeth rhoi am ei choes fel y gwnaeth llanc. Gyda phader fach ddistaw dechreuodd ddringo'r clogwyn. Gwelodd y golled ar ôl ei ffrind ar unwaith. Wrth iddi ddod i lawr, roedd Alec yno i gadw raff wrth wyneb y graig, ond hebddo, roedd yn rhaid iddi grafangu am bob twll a rigol, neu fe fiasau'n hongen yn y gwagle fel pendil cloc. Deallodd yn fuan nad oedd y raff yn fawr o gymorth iddi, ond fel sicrwydd, pe digwyddau golli gafael na fiasau'n plymio i'r dyfnder. Ond fe gan fi hefyd bod hynna'n hyder yn uchel, fe allai edrych i lawr ac o'i chwmpas heb weld y lle yn troi. Cysurau ei hun, pe bai hi'n cael ei hun yn crogi wrth y raff ymhell o gyrraedd y graig, a gallai ei dringo fel mwnci gyrraedd y darn oedd yn bolio allan. Gyda'i gwefusau'n dyn gan benderfyniad, daliodd ati bod ei bysedd yn ddolurus a'i choes yn lwmp o boen. Wedi cyrraedd y silff, cododd y raff i fyny ati rhag ofyn i'r lleill gyrraedd cyn iddi hi gael pen y clogwyn. Roedd ei ddim munud yn rhy fuan yn gwneud hynny. Gwasgodd yn erbyn y graig, rhag iddyn nhw i gweld. Clywodd leisiau ac yna sŵn rwyfau'n torri dŵr. Daeth blaen y bad i'r golwg, heibio i ymyl y graig, a chyrcydiodd hithau i gadw ei golwg. Arosodd felly nes i sŵn yr rwyfau beidio, ond cafodd gip arnyn nhw mynd tua'r lanfa fach o flaen y plas. Alec yn y canol, y dyn oedd yn rwyfo, a hithau'r fenyw yn ddiau yn dal y dryll. Wedi gwneud yn siŵr na ddeiau i'w golwg wedyn, cychwynnodd ar ail ran ei thasg, a chyrhaeddodd y brig mewn pryd i weld y lleill yn glanio. Gan swatio tu ôl i'r creigiau, gwyliodd hwyn esgyn grisiau'r plas a wraig yn dal wrth sodlau Alec. Wedi codi'r raff a'i chal yn rhydd o'r goeden, aeth i mofyn y gwydrau o'r agen yn un o'r creigiau ac yna amlwybrodd yn ôl at y car i fynd i chwilio am y ditectif a dweud wrtho beth oedd wedi digwydd. A beth wna'i Mr. Tryfan wedyn, meddyliodd, gwyddai byddai'n siŵr o wneud rhywbeth i gael ei ffrind yn rhydd. Aros! Daeth o gorchymyn fel clec chwip a safodd Alec yn stond gan edrych i ffroen y pistol trwm a ddaliad llall at ei dalcen. Clymwch chi ddwylo fe, Teresa? Synodd Alec ei arddyrnau gyda'i gilydd o'i flaen. Tu ôl i'th gefn, meddai Prior a chwifio blaen y gwn yn fygythiol. Efeithaodd Alec heb ddweud gair a chlymwyd ei ddwylo a raff neilon fain. Pan welodd feder y wraig i drin y raff, peidiodd ar y feddi fod y dyn wedi ymddiried gwaith mor bwysig iddi hi. Roedd hi'n amlwg yn hen law a rwymo dwylo chlym i raff. Nawr, meddai Prior, ond cyn iddo fedru cael ei frawddeg dros ei dafod, daeth cri ddolefus o rywle uwch ei pennau. Mariana! Help! Help! Mariana! Edrychodd y dyn a'r ddynes yn ddi-clon ar ei gilydd am eiliad. Yna, planodd y dyn flaen ei bistol yn asennau Alec gan dynnu ebwch o boen o'i enau. Lan y steir yna, meddai. Cychwynnodd y wraig ei dringo o'i blaenau, ond gorchmynnodd y llall hi i mofyn yr allweddi a diflannodd hithau trwy ddrws ar y dde i'r cyntedd. Bant ni, meddai yntau, gyda ffwniad giaidd arall yng nghefn y llanc.
Wedi dringo i'r llawr cyntaf, dywedodd wrtho am droi ar hyd y landing at yr ail res o risiau. Hawodd Alec cyn i'r llall cael esgus i roi pwniad arall iddo, ond sylwodd fod y drws ar waelod y grisiau yma wedi ei sicrhau a chadwyn a chlo. Teimla'n siŵr mai oddi yma a daeth y gri am help ac wrth gamu i'r gris gyntaf, fe'i methodd yn fwriadol gan daroi drod yn galed ar y llawr neu digon o dwrw i be bynnag oedd yno i gael clywed. Yr eiliad nesaf teimlodd poen dir-dynol yn ei ysgwydd. Y ffŵl, meddai Prior. Ar gefen dy ben di y bydd yr ergyd nesaf. Gwasgodd Alec ar ei ddicter a dringodd eto. Mawr hawdd fydd a rhoi cic mil i hwn ar ben y grisiau a'i yrru wisg ei gewn i'r gwaelod, meddyliau. Gwesai wedi neidio drosto dianc i'r llall gael ei draed o tano. Os gael hwy o gwbl wedi'r fath godwm, ond nid dianc oedd bwriad y llanc. Cerdd yr oddi yma gyda'r darlun llygad yr hael oedd ei ddiben pellach. Wedi iddyn nhw gyrraedd y llawr nesaf a'i fraich yn ddifrwydd gan y loes yn ei ysgwydd, fe'i daliwyd gan Teresa. Gwna le iddi, meddai Prior, a gwasgodd Alec i'r ochr. Aeth hithau heibio iddo, a'r bwndel o allweddi'n tincen yn ei llaw. Yr oedd drws yr ystafell yma wedi ei gloi fel yr un o'i tannu, ac arosodd y ddau iddi ei agor. Fel ei bod wedi gwneud, teimlodd Alec flaen y pisto yn ei asennau unwaith eto. Cafodd hergwd i ganol yr ystafell a chyn iddo fedru troi, ceiwyd y drws a'i gloi. Ond oedd Alec wedi colli diddordeb ynddyn nhw ac yn y drws wrth weld beth oedd ar lawr o'i flaen. Hyw, Jaws, Ned. Miss Pierce, meddai, a methu achredu ligad wrth ei gweld hi'n gorwedd yno, wedi ei chlymu draed a dwylo a darn o blaster wedi ei lynu dros ei cheg, fe na allai ddweud dim ond gwneud sŵn aflafar ofnus. Don't conhurse, miss. Mi gawn i'ch cech chi'n rydd mewn chwinciad, os fedrwch chi godi ar eich gliniau. Ond nid heb gryn drafferth y llwyddodd hi wneud hynny, gyda'i dwylo wedi ei rwymo wrth ei thrad y tu ôl iddi, a ffrin oedd yr help y gallai yntau roi iddi gan ei fod yntau yn yr un picel. Wedi dwy neu dair ymdrech ofer, gallodd sadio ei hun ar ei gliniau, a thrwy sefyll a'i gefn ati, fe allodd Alec gael blaen bus a bawd ar gornel y darn plaster. Reit, meddai, mae o gen i wan. Tynwch eich pen yn ôl yn ar y deg. Gwych o boen oedd y llanc yn disgwyl glywed, da gwyddau pa mor dyn y glennau plaster wrth y groen, ond ycheniad fawr o llyngdod a ddaeth o enau'r carcharor. Diolch yn fawr i chi, meddai o sŵn crio yn ei llais. Iawn, miss, peidiwch am boddi ni efo siarad wan. Cael ein dwylo'n rhydd ydy'r cam nesaf, peidiwch â smigiad o lle ydych chi. Pwy ydych chi? Oedd yr eneth y methu atal ei thafod. Sut gwyddwch chi fenwi? Ffrind Gary Tryfan ydych chi fe? Ie, mi oeddwn i wrth eich tŷ chi bore'r blaen, ond cadwch eich gwynt wan, rhag ofyn y byddwch chi isio fo i ddianc o'r lle yma toc. Cael ein hunain o raffa mae di peth nesaf. Allwn ni byth. Drychwch, sut olwg sy'n ar fy ngarddyrnau, mi awn ni ar fy llw bod nhw'n waed diferol, na fedra i mo'i gweld nhw. Edrychodd Alec, roedden nhw'n gochion ac yn chwyddedig, oedd yn amlwg fod y drian fach wedi brwydro'n galed i geisio'n cael nhw'n rhydd. Tasach chi yn y busnes fel y dwi, mi basach yn gofalu dŵad â chyfarpar ar gyfer cornel fel hyn, meddai'n fawreddog. Cyfarpar? Be di hwnnw? Oedd hithau. Mi gewch chi weld wan. Dylodd y llanc gan eistedd ar y llawr neu hymyl. Gollyngodd ei hun i orwedd ar ei ochr, ac yna troi ar ei wyneb. Be yn y byd ych chi'n ceisio wneud? Gofynnodd Miss Pierce mewn hanner ofn wrth wylio'i antics. Yn lle i ateb, corodd Alec ei droed chwith, a'i gwad yn ei fyny. Welwch chi'r sawdl na, meddai. Fedrwch chi gael eich dwylo ar hwnna a'i droi o'r un ffordd a bysedd cloc. Troi sawdl eich esgyd? Ia, rhowch dro reit egr iddo fo os medrwch chi. Wedi beth bustachu fel lwyddodd. Can bwyll wan, gafodd Alec. Mae'n well i chi droi gymryd golwg cyn mynd dim pellach. Mae'r sawdl yn wag, a mi welwch chi fod yna lafn cyllell ynddo fo. Mae'n gythgiam o finiog. Cymwch ofal wrth ei dynnu allan. Fe cafodd heb fawr o drafferth. Be nesa, gofynnodd, ydi o rhwng eich bysedd chi a'i fi'n teg allan? Ydi. Reit, mae'n rhaid i ni ddwad gefn wrth gefn a'n gilydd fel y medrwch chi dorri'r raff sy'n am fy ngarddyrnau heb ei gweld. Bendith y nefoedd, cymerwch ofal mae raff fyddwch chi'n ei dorri, nid un o fy ngweithiennau. Dydw i ddim eisiau gweidi farwolaeth yn y twll ma. Wrth glywed am hynny, fe chwythodd yr eneth ei fflwc yn lan. Erbyn i Alec benlinio a chael ei gefn at ymyl ei llaw, oedd ei dwylo'n crynu gormod iddi, feddwl mentro defnyddio'r gillell. Don't conhurfs, meddai yntau. Mi gymera i'r llafn o'ch llaw chi, a mi dora i rwyma chi gynta. Wedi tipyn o ffidlan, fe wnaeth hynny a roddodd Miss Pierce floedd o lawenydd. Cymerwch i'r gyllell wan,
ryddhewch eich trad. Wedyn, torrwch o'r raff sy'n fy ngarddyrnau. Erbyn iddi wneud hynny, roedd hi wedi ymladd a'r pleser wedi troi'n ochain, oherwydd y boen yn ei dwylo. Y gwaed sy'n llifo iddyn nhw, cysurodd Alec hi. Mi ddôn yn iawn, Toc. Roedden nhw'n dacla coman yn eich clamau chi fel hyn, a chithau'n berthyn iddyn nhw hefyd. Fi, meddai'n chwern. Dydw i'n perthyn rhin diferyn o waed i'r ddau yna. Tewch, a fi'n meddwl ei bod nhw'n frawd a chwaer i'ch mam, meddai Alec yn geisio cofio beth wedodd y dyn y bore gael wason nhw yn eich cartre hi. Gŵr a gwraig ydyn nhw. Chwaer i mam oedd y gwraig gyntaf Marcus Prior. Felly, cafodd o dada i'w grafangau. Lle mae nhw wedi rhoi dada? Mae'ch tad yn sbetio Abertawe, Miss Pierce. Mae'n ddigon saff yn fanno a pliswen i ni warchod o. Mae dada yma, tybodd hithau, gyda phen dantrwydd. Mi clywais i o'n galw. Mae nhw'n ei gadw fo oddi wrtha i yn y rhywle yn y plas ma. Tawn i'n smecs. Mariana, ydych enw chi, miss? Holodd Alec am feddwl am y gri a glywodd ar ei ffordd i fyny. Na fedrai, ddirnad, sut y daeth Samuel Pierce i'r lle yma a cyntau'n gorwedd yn anwymwybodol yn ei wely'n ysbyty. Mi clywais i na fo'n gweiddi arnoch chi. Ond sut daeth o yma? Nhw sydd wedi gipio fo rywsut neu gilydd. Feiddiau nhw ddim gadael i'r polis ei holi, ond nhw'n gwybod ei fod yn mynd i ddeud y cwbl o tro yma, a deud am yr ogof hefyd. Dyna lle dalio nhw fi, meddai Alec. Roeddwn ni'n eich gweld chi trwy'r ffenest acw. Dewch yna. Fe alla i gerdded ati wan, yn lle rolio fel gnes i'r blaen. O'r ffenest fe allid gweld wyneb y llyn i gyd, ond y darn a guddid gan y piler uchel, lle roedd ceg yr ogof. Ond dim ond darn o lygfa lydan oedd y llyn, ymestynau'r wlad o'i blaenau a'r tai ffermydd fel teganau plant wedi gosod ar flanced anwastad. Be yn union sy'n digwydd yn yr ogof? Oedd Alec. Be mae Prior yn ei wneud efo'r camera mawr hwnnw? Dydw i ddim yn deall yn fanwl, ond mae'n tynnu llun o ryw ddarlun enwog, wedi mae'n rhoi'r hylif mewn. Mae nhw'n ei roi ar ffilmiau dros ganfas ac yn gwneud llun di a gwyn ohono. Eglurodd Miss Pierce. A wedyn mae hi'n ei liwio fo. Tawn i'n smecs. Ond yn lle cadarnhau ddofaliad, cydiodd yn ei fraich a phwyntiodd at rhywbeth yn union o danent. Drychwch, tioli'r garreg fawr na. O'r ffenest fe allan nhw i gweld yn glir yn llechu yng ngosgod y graig. Argo ganan. Dominus Gama, meddai Alec. Dyna'r dyn fi'n holi am dada, meddai hithau. Ie, pennaeth y cythreiliad ydy hwnna. Fe ymosododd ar eich tad y bore o'r blaen. A mae wedi dŵad yma ar ei ôl. Gnewch rhywbeth. Dewch ni weiddi am help. Nid am eich tad y mae o'n chwilio wan, ond am lygad ar hael. Lle mae'r llun, Miss Pierce? Llun Holstein, yn yr ogof mae'n debyg. Be? Mae'n lle mor hawdd i fynd ato? Hawdd mynd ato falle, ond nid mor hawdd i dod â fo allan. Mae yna bwysi o bowdrau ffrwydrol wedi ei gosod ar hyd ochr ogof. Pwyso un botwm o'r olfa am ei chwal y cyfan, fel na daeth neb iddi nac ohoni byth wedyn. Dyna di'r gêm, ia? Gore po gynta a symudwn ni, miss, neu yn yr ogof y byddwn ni na. Ond ffordd gallwn ni, mae'r ffenest ma'n rhy uchel, a mae drws wedi gloi. Nid rein ydy'r unig ffordd o ddianc, miss, fel y cewch chi weld wan, tyfodd Alec gan roi'r llafn cyllell yn ôl yn ei gyddfan yn sawdl ei esgyd. Mae'n nadolig a nest nag ych chi'n meddwl.